ruok chu TV lakahai mi veng a, thlalêr takin, vawizan hin, Lalpa, vawizan hin kan lo in, insung tin, mimal, mal in sawm a, thlarau le taksa, ni, ya hi, biekin thienghlima, ni naupang hapta, a zan thumna, hung thei a, mal in sawm le, lawmum kan ti a, kum lawmum kan ti. Lalpa hi, kan hei ho hi nangin hung pui a, vawizan ang ka tawk, tena, thlarau le taksa malsawm ka chang a. An sak dekin, a dik panga. Nuna, Lalpa chawimawi a, nang chawimawi a, nang a um a, ka dinga dinga, Mari kan ni Lalpa chawimawi a, a ti a. Keini khawm, kan nuna Lalpa chawimawi ti ding, mal ti sawm ding kan le, ti kan Lalpa chawimawi ti ding kan le. Good evening. Sila kami na zan chun Lalpa, iti samai zan chun Lalpa ka zan chun chano ti ding ka chun na ni ni na ti ni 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 che zan ni zan ti si chu Lalpa to ni na Lalpa ni na Lalpa ni ni che ni che Lalpa ni na Lalpa chang ni Lalpa ni ni ko na ai ti ni si for you. Naupang Sunday School po. Ṭhuoituhai thunglung naupang a thunglung poi ban pharai le. Lawm, ei ka ngai ti. Naupang Sunday School a thunglung hai ka bikin. Ei week, ei hapta, a nia, nun dan mawi, practical in vawizan in hmang ka ring la ka nuom a. Isu chu temple-a chun Pathien thu ngaithla nuomin, inchuktirhai, an tirhai thu ngaithla nuomin, thiempuhai thu ngaithla nuomin a fe. Chuleiin chun vawizan khawm hin inchuktirna ngaithla nuom, nun dan mawi, nuna suklang nuoma fe khawmhai ei ni leiin, naupanghai po kha a hma tieng, saw taka an chunga um a hma tieng an khum pharai le. Naupang pawl, voi hot ding la, pa thawng deu ti ngaituona, lungrila. Chu, ei ṭawngṭaina subject ding ni lem sien la. Le vawizana hung pek a kawng hi. Kar hmasa sung po khan. Ka nun hai. Ienga ka lo ngai bek naw kha, Zirtawpni zan hai khan hung tu deu a, intlawm fe kum harsa ti khawpin ka um a. Suk thei loin chang ka tlan tui le hung bu a, ka taksa hai hung la a. BP chau lei mani ka ti le BP kan check a normal a. Kan ka rawn phawtin sinus leiin an mi pek a. Chu vawizan khawm hin, iemani chen kawng lo khan a sung tieng hung sik ṭan a. Ei es pa ka ti la ka, iemani ka tel te. Ana chu ka lungrilin ka lo ṭawngṭai zing a, Pathien zarin, ngir thei naw kan la ko la sik ning dam mu bel ti ka ta. Tulai chu khawsik ei sang min phalam hung a ni. Tulai ei hri hi, ei hriet seng a, kan dam ni na ti dam ka ei lungril a hung ta na kan lo, corona chu kan lo, kan hai. Ringawt a nih. Corona hi hming sang ta lo ding ka ti a. Ei sang ta lo ka pek a ama min mi sang pek pek ta lo ka hmu an ka ti. Corona. Chuleiin chun Hmar Patharai lam chun iengkhat hri an ti. Corona ta lo iengkhat hri. Leiria khawm iengkhat hri an ti. Le chuti bang chu hung sien la, nun dan mawi pakhat, naupang hung khawm bai, Sunday School-a um Bible chawi po ei chang tieng ban pharai le. Ban pe ba, ei tlangin Bible chawi lo po, ban phar lo hai le. Okay, ṭha. Lawm. Vawizanin nun dan mawi a bul ei ṭan. Ei subject nun dan mawi mi nia. Bible chawia inkhawm ei fe chun, sikul ei fe chun, nursery hai. Enjoy kan lo hril rawh se, ei thupui em a na. Sep, Joseph. Oh, dik, nun dan mawi. Krista chun le i um dan chu, ieng nge ti? Krista chanchin ṭha le inmawi phawt raw se. Ei thupui chu, maw, Krista nungchang le inmil. Roslyn, hre ka ti chu. Um, kohran khawtlang, insung. Ni hung tak. I siem theina ding chu, nungchang mawi ang i siem thei. A nih, i nungchang mawi ang i siem thei a nih. A san chu Krista nun dan latu, Krista mizie inchuktu i ni a. I nuna khan Krista mizie a um chi chun, harsatna hmuna khawm lawmna chang thei i ta. Beidongna hmuna khawm lawmna chang thei i ta. Lungsen ding hmun chang khawm lungin mawi takin, zaidaw thei takin um i ta. I nun kha hlim ral ding a nih. Ano, i nun kha hlim ral a ta, chu i nun hlimna tak a poimaw tak chu i nun hlimna a nih. I nun a hlim chun khawvel a hlim. Maw. Mipui ei ti chu tu am a na, le zawna ka siem ro sa senior hai. People ei ti tuhai am a na? Mipui. Tuhai am a na mipui ei ti hai? Mipui ei ti chu nang thei. Zo zo ko mipui. Nang thang lo mipui a um thei naw. Maw. Nang a thang lo mipui an um thei, mihriem bo mipui an um thei. An um thei. Mihriem bo mipui an um thei naw maw. Chuleiin mipui chu nang thei. Nang i nun kha a hlim chun mipui a hlim, mipui an hlim ding tina. Ano. Chuleiin chun nun dan mawi ei ti hi poimaw bek bek a san chu i nun dan mawi khan nang i nun hlim a ta, nang i nun a hlim khan mipui khawvel a hlim a ta. Chuleiin chun nun dan mawi hi khawvel sukhlimtu a nih. Insung sukhlimtu a nih. Ti kha ding sila. A tawpna taka dingin Gentile hai lai Peter-in lekha hi siam a nih. In chang zie chu mawi tak ni raw se. Maw. In chang zie chu mawi tak ni raw se. In um dan chu mawi tak ni raw se. Kha a um ber hawng kha an thaw ngai raw se. Hei. Chu ngai chu. An hril ngai naw. Ṭawngṭai ruolna ei nei sunga tuol sung po ei pan thar ei le ka pangai. Ṭawngṭai ruolna ei nei sunga tuol sung po ei pan thar ei. Thar in sang o, an ding, an ding, a ṭha lo. Kha kha, thil thil lo a pan thar a ṭha. Tuta inthok chu nun dan mawi ei subject a ni leiin, ṭawngṭai kara tuol sung inchawk, risi, si khawm si maw tu lo in. Gentile hai lai in chang zie chu mawi tak ni raw se. Pathien a ringtu mi piengthar kha Isu le inzawm kha Isu nungchang la tu, Isu nun dan la tu hai. An nun dan an chang zie a mawi a, an chang zie a mawi a, an nun dan a mawi pha pha chun an nia hlimna a um a. Chu hlimna thu an nia um chun mi a suklawm a, mi a sukphur a, khawvel a sukhlim a, mipui an sukhlim a. People ei ti hi, mipui ei ti nang kha i nih. Community ei ti khawm hi nang kha i nih. Chuleiin chun chu hlimna ding chun nang kha i poimaw. Chu chu iengtin am suklang thei, chu hlimna chu iengtin am nang an phur suok i ta. Ka nungchang la tuhai ni ro. I um dan Krista chanchin ṭha le mawi raw se. Krista nun le i um dan kha inmil thlap a i fe chun i nun hlim a ta, i nun hlimna chun khawvel hlim ding a nih. Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se. Le chu chen a chun ka hun ka hun. Ni sila. Aw, pakhat. Poimaw tak el, ei subject siemtu, ka hung hril sa. Ka thei ila. Hriet ngei ngei dinga poimaw, point pali lai, pathum lai hung sukna. Ei hriet zing ding, naupanghai. Ei reng ding ei aw. Ka hnunga hung hril ka ta ni lung ti pei ding. Nungchang inhmang chun iengkim inhmang ei nih. Ieng ei ti? Nungchang inhmang chun iengkim inhmang ei nih. Chung che ti ti. Ha? Ieng ei ti maw? Nungchang inhmang chu iengkim inhmang ei nih. Mi a nungchang a se pha pha chun a iengkim loss. A iengkim an hmang a nih. Chuleiin chun nungchang poimaw tina chu. Chun a pahnina, inchukna hi nungchangin a zui naw chun thing ṭawl ngir ang, thing ṭawl ngir a nih. Chuong chu thing ṭawl chu iem a na? Umzie nei ta naw maw, a hring a ṭhang thei ta naw ti. Hring ni ta lo, thi ni te thing ṭawl thing ṭhang thei ta naw. Chuong ang chu i ni ding a nih, nungchang inhmang chun, inchukna kawnga, i nungchang inhmang a, i zalena nungchang inhmang a ni chun. Thing ṭawl inṭhang ta lo, um pangngai a um ṭawk ṭawk. Hmangna ding khawm lo, a hna hung ta lo, a ra hung ta lo, a par hung ta lo, um ṭawk ṭawk. A thi sa ang ding a nih. Ei hre thei. Chuleiin chun nungchang poimaw ni. Nungchang mawi. Chun hmel nekin nungchang a tlo lem. Hmel nekin nungchang a tlo lem. Ieng leia nungchang a tlo lem ni ka ti aw. Rosie, hmel a nungchang a tlo lem. Ieng leia tlo. Senior hai, ieng leia nungchang a tlo lem. Student a ṭha, ṭha taluo Roslyn khom, hmel a ṭha, an ṭha khom, ana chu sawt naw tia chawi naw ti. Sum a hun lang a bo naw, na khom chu sak lo, na heng lo la, a buoi a ti maw. Kha lang khop khan, a tawi si, ti thung a ti. I taksa, i hmel mawina po po kha chu, a buoi nghal ding a nih. Thi nghal ding a nih, a bo nghal ding. A hai chu, i nungchang mawina chun, van a hawr phak a, van a hawr phak le, i nungchang mawina kha chatuona dai, a tlo a nih ti. Ei ti maw. Le, lawm chu chen chu, ei dan, ei ding a. Nisienla, a thar takin, ei subject Lalpan malsawm sawm pek sienla. Hmathei ei la hmang pei ding unau hmang hai, um dan mawi. Ei nun seng, an lang theina ding tak Lalpan ei chan seng, dingin malsawm pei raw se.